Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон культурӕйы хӕдзар ӕмӕ скъола кӕм нӕй, ахӕм хъӕу, ӕвӕццӕгӕн, зын ссарӕн у. Фӕлӕ диссагӕн хӕссинаг у, ӕгас Уӕрӕсейы 17 минмӕ ввахс кӕй сты, уый. Уыцы номхыгъдмӕ ахӕссӕн ис шахтерты поселоктӕ Садон ӕмӕ Галон. Дӕсгай азтӕ хъӕуты сӕйрагдӕр цӕрӕгыл ныр нымад у дымгӕ. Йӕ хъӕлӕсӕй арӕхдӕр дзы никӕй хъӕлӕс азӕлы. 2002 азы донивылд аласта канд бӕстыхӕйттӕ нӕ, фӕлӕ хъӕуты фидӕн дӕр. Адӕм сыстадысты ӕмӕ хуыздӕр цардыуаг ацыдысты. Садон ӕмӕ Галонмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кӕддӕры цардӕфсӕст рӕтты тыххӕй радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Ацы ранмӕ адӕймаг куы бахауы, уӕд цыма компьютерон хъазт кӕнӕ хӕстон декорациты хсӕнмӕ бафты, афтӕ фенкъары йӕхи. Сидзӕр ӕфсымӕртау сӕ хъысмӕт ӕмхуызон рауад ӕмӕ, хъыгагӕн, бӕллиццаг нӕу. Хъӕутӕ адӕмы цӕстӕй бамбӕхстысты, хъӕддаг сырд цуанонӕй куыд бамбӕхсы, афтӕ. Фӕлӕ лыстӕг куы ркӕсӕм, уӕд дзы цард дӕр змӕлы, ӕрмӕст ӕй цӕмӕй фенай, уымӕн рӕстӕг хъӕуы. Уӕвгӕ, раздӕр афтӕ нӕ уыд. Советон дуджы шахтерты поселоктӕ стыр бӕстӕйӕн уыдысты дӕнцӕг ӕмӕ ӕвдисӕн. 27 ноября 1979 года скоростная проходческая бригада депутата Верховного Совета СССР, члена бюро Северо-Осетинского обкома КПСС Виктора Андреевича Вахнина за 31 календарный день углубила штольню номер 9 Нуккавского участка на 451 погонный метр. Поселокты цӕрджытӕ ма хорз хъуыды кӕнынц уӕды рӕстӕджытӕ. Уӕд ӕрзӕткъахӕнтӕ, шахтӕтӕ, ӕрзӕтъыссӕн комбинаттӕ куыстой, сӕ хъомыс цас уыд, уыйас. Бесолты Тайо уыцы дуг арӕх ӕрхъуыды кӕны, раст хорз фынау. Ам цыдӕриддӕр адӕм и, уыдонмӕ нӕ иу хӕдзар куыд уый, афтӕ цардыстӕм. Махмӕ дуархгӕд никуы уыди. Афтӕ кӕмӕй-иу цы уыди, уый зыдтой, чи дзы слабыдӕр чи у, къаддӕр пайда кӕмӕ хауы, зӕгъгӕ. Мӕ-иу иннӕтӕн ӕрбадавтой афтӕ. Уӕвгӕ ам ничи никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цардамӕлттӕ кӕнынц сӕхи тыхтӕ ӕмӕ хъарутӕй. Йӕ бон кӕмӕн у, уый дары фос. Тайӕ дӕр уыдонӕй у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бинонтӕ иууылдӕр куыстой шахтӕйы. Гъер ме фсымӕрты бар баззадыстӕм, уыдон хистӕртӕ уыдысты. Мӕ уыдон уӕд кусын байдыдтой, иу 13 аздзыдӕй, иннӕуыл къаддӕр цыдис, афтӕмӕй. 2000 ввахсмӕ бӕрзӕндыл цард аразын зын у. 2000 дыккӕгӕм азы ам цы донивылдтытӕ ӕрцыд, уыдоны фӕстӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр ныууагътой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ. Иуӕй-иуты нӕ бафӕндыд сыстын, сӕ фадат кӕй нӕ амыдта, уый тыххӕй. Иннӕтӕн та ацы ран сӕ зӕрдӕйыл хуыд рауад. Ӕз ам сахуыр дӕн, ӕз ам райгуырдтӕн. Ӕмӕ йӕ цы хӕдзар ныккӕла, уый мӕ нӕ фӕнды. Цалынмӕ мӕ ӕгас уон, уӕд ме нӕ бауадздзынӕн ныккӕлын, стӕй цӕугӕ дӕр нӕ акӕндзӕн. Ӕгъуызарты Коля кӕд галоны нӕ райгуырд, уӕддӕр йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ цӕры ам, иунӕгӕй. Цӕуы йыл 80 азы, ис ын дыууӕ фырты, кусынц горӕты, абӕрӕг кӕнынц сӕ фыды. Зӕронд лӕг арӕх ӕрхъуыды кӕны, куыд ӕнгом ӕмӕ хъӕлдзӕг цард кодтой хъӕуы цӕрджытӕ, уый. Донивылды размӕ адӕмӕй ӕмызмӕлд кодта, мидӕгӕй гыццыл бадтис адӕм. Йӕ телевизор размӕ сбадт ӕмӕ афтӕ бадыссагӕ никӕй федтаис, иууылдӕр уынджы змӕлгӕ кодтой. Цымӕ йӕм цӕмӕй хорз кӕса ам, цӕмӕн быхсы царды зын уавӕртӕн, уымӕй йӕ куы бафарстам, уӕд иу чысыл хъуыдыты аныгъуылд, фӕлӕ йӕ дзуапп цӕттӕ. Ныр куы базӕронд дӕн, уӕд та йӕ зонын, лӕг кӕм базӕронд уа, нӕ, уырдыгӕй куы ацӕуа иуварс, нӕ, йӕ бынат куы аива, уӕд йӕ организмӕй нӕ, нӕ исы йӕхимӕ, ӕндӕр ран кӕдӕм ацӕуай, уырдӕм. Цард ныр дӕр ӕндӕр ахорӕнтӕй фӕлыст у. Хатгай поселокты дон фаг нал фӕкӕны, кӕнӕ иугӕр дымгӕ ракодта, уӕд электрон тыхы телтӕ аскъуынынц. Скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бӕстыхӕйттӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. 500 сывӕллоны кӕм ахуыр кодта, уыцы скъолайы бакастӕй адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзы. Ӕртӕуӕладзыгон скъола байгом кодтой ӕртынӕм азты ивгъуыд ӕнусы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ам уыдис госпиталь. 2000 дыккӕгӕм азы донивылдты фӕстӕ ам иу цъиузмӕлӕг дӕр нал ис. 5000 цӕрӕгӕй ма Садон ӕмӕ Галоны абон баззад ӕвдай, сӕ фылдӕр ацӕргӕтӕ, алкӕмӕ дӕр хи дзуринаг. Хорз ма хъуыды кӕнынц раздӕры кад, шахтерты рекордтӕ, Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъазуатон цаутӕ, советон хицаудзинад. Ныр дӕр ма дзы фенӕн ис уыцы рӕстӕджы вдисӕнтӕ. Зын уавӕртӕй тыхджындӕр у сӕ зӕрдӕты тафс. Хохы цӕрӕг адӕмӕн канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ма уазджыты фаг дӕр у. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, Бесолты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.